Nos a durante ku Covid a bin, anto entrada di gobièrnu a kai formalmente, anto nan a disidí di baha nos gelijkbedrag ku 50%. Esei a sosodé na 2020 i na 2021. Awor nos a keda konstantemente den komunikashon ku gobièrnu via karta, pasobra nos no ta haña esei ta hustu, pasobra e parti ei no ta un salario, e ta un debe ku gobièrnu tin ku su penshonadonan. Awor, ora nos a trese esaki dilanti na señora Van Huffelen, el a keda asombrá riba e asuntu aki. Pero asina mes ku nos a reklamá vários biaha via karta, gobièrnu ta bisa ku no tin espasio pa debolbé e parti ei ku nan a kita di nos. Awor e aña aki atrobe via karta bai bin, nos a komprondé ku nan ta bai paga e gelijkbedrag kompleto. Pero ora ku nos a puntra kon a para ku e dos sumanan ku nan a halver e añanan anterior, nan ta bisa ku no tin espasio pa esei. Dus, ta bai keda un lucha entre nos penshonadonan i gobièrnu riba e asuntu aki. Pakiko? Pasobra, den mi opinion, no por ta asina ku bo debe mi, anto unilateralmente bo ta disidí ku bo ta paga mitá di e debe. E no ta klòp. I p'esei ketu bai nos ta den e lucha pa haya e parti ei bèk. Nos ta hasi regularmente, último tambe riba e asuntu di Nan a bisa 2023 nan ta bai baha kon ta bisa belasting, nos ta bai haya un extra toeslag pasobra awa y coriente ta subi, pero nos a manda un carta pa minister Ursell Arends tambe pa nos haya un splicacion riba e asunto aki pasobra nos no ta comprende con esey ta bai tuma lugar y pa nos Ta difísil pa aseptá un proposishon sin ku nos ta konosé e detayesnan, pasobra einan nan ta pasa bo fastball. Mira e asuntu di awa i koriente. Tur hende ta kehando riba e asuntu aki, pasobra e no ta bon. Awor, e penshonadonan riba dje ta hayando belasting trae belasting pa paga. Nan balor, e balor real di nan entrada a baha barbaramente. AZV, nan tin ku paga pa haya remedi ku no ta wòrdu kubrí mas. Ke men en bes di nan wòrdu yudá den e último fase di nan bida, nan ta pasando preokupashon pa wak kon nan ta yega ku nan sèn fin di luna. Anto esei no ta e manera di trata bo grandinan na Aruba. Bo tin ku trata nan ku respèt, ku dignidat. Gradisí nan pa lokual Aruba tin aworakí. Pero e forma akí no ta e manera pa trata bo grandinan.